Чадаананың 3 ортумак школазының 2 «Б» класстың өөреникчизи Ондар Алдан-Харел, тыва улустуң тоолу «Хам-Бөрү-биле Шимчээчи бүрү». Шаанам эртенгенниң эртезинде, бурунгунуң мурнунда, Сүт-Хөл, Шалбаа, Сүмбер-Уула-Тей турар шагда чүве иргин оо. Бир-ле черге хам-бөрү биле шимчээчи бөрү чурттап чоруп тур оон. Бөрү-даа бир хүн чемиш дилеп чоруп-ла каан, аъш-чем-даа тыгылбас мындыг болуп тур оо. Ынчап чорааш, чылгыга таваржып келген хам-бөрү тургаш, моларның бирээзин тудуп чиир-дир деп тур эвеспе оо. Шимчээчи бөрү тургаш: «Чок, моон чип болбас, өске черден тып чиили» деп тур эвеспе оо. Хам-бөрү тургаш: «Аштап-суксай бердим, оортан сувай кара-беден чип алгаш, тайгага барып, шөлээн удуп чыппас чүве бе?» Ийи бөрү-даа сувай кара-беденче сурай-ла берип тур эвеспе оо. Хам-бөрү тургаш: «Шимчээчи-ле болгай сен, чүнү билир-дир сен, шинчилеп көрем» деп тур эвеспе оо. Шимчээчи бөрү тургаш: «Ындыг болза, мону эмнеттир тоттур чип болбас» деп тур эвеспе оо. Шимчээчи бөрү тургаш: «Хам-на болгай сен, чүнү билир-дир сен, хамнап көрем» деп тур эвеспе оо. Хам-бөрү хамнап-хамнап: «Маңаа чүү-даа келбес чүве-дир, харын харын быжыы-биле чип алгаш, кыштап чоруй баар-дыр бис оо». Шимчээчи бөрү тургаш: «Мен-не тоттур чивес мен, чүгле өйлей чиир мен» деп тур эвеспе оо. Хам-бөрү кавырактанып, карактары алара кайнып, боску кыл тырткайнып, үзе тыртканын үзүү-биле сыырып, кудура тыртканын олчааны-биле сыырып, ишти-баары шартайгыжа ышкыштап тура-дыр чип алган. Шаанам ыт-ла эвес ыт, алгы-ла эвес алгы, беш-алды аъттыг кижи бо-ла шаап кээп турлар эвеспе оо. Ийи бөрү-даа чиик кадак кай сен дээш ыңай-ла болуп тур эвеспе оо. Хам-бөрү шартайтыр чемненип алган болгаш, халып-чадап чорда: «Чогум эгелээр сен, көрдүң бе, ам өлгенивис ол-дур» деп тур эвеспе оо. Хам-бөрү демгизин чемелеп чораан. Аъттыг кижилер халып-чадап чорда, хам-бөрүнү өлүрүп соп чыып турлар. Шимчээчи бөрү чиик кадак эзим аргазынче шимчевээн чүве иргин ой.